West Karbi Anglong Bitung Rengthama constituency ke parlo Tumpreng community hall along Phaikuni ni Phaikrener ke parni Karlitang Jubin Guard Ningkan Phokebra Kethom amehang kethek ani pacheton dunsi Bharatiya Janata Party West Karbi Anglong District Committee atum pen blood donation camp kedeng pot Bharatiya Janata Party atum political kachingthura sai lapen kapre ka sai ke claim chotkali raraphan ke rapasai tami claim pon Lason si India adet pialong atoka no district along ansadami raraphan ke rajya phan kapre ka sai teng pon bombe Lason thak thaksi Phaikuni cheklod ni Phaikrener ke barni Karlitang Jubin Guard amehang kethek ani pacheton dunsi BJPWKADC atum pensidami raraphan ke rajya phan pura blood donation camp paman pon Bangsolong ada por phai kepen BJPWKADC Maipur Rodip Ronghang pen Japonsi Karlitang Jubin Guard Arjanalong Milur je Kaiponsi Jaimek Pangcheng Pon Bangsohut BJPWKADC Maipur Rodip Ronghang pen blood donation camp Impu Ponsi President pen blood chipi Pangcheng Ponsi BJPWKADC Arlo Mandal Committee ke doan Morcha ke doan atum tami blood chipi dunsi kado kawe bang thong ke pratroksi atum amen pachipidun ang bongpen bangin koirasir ke batum avicipidun ringtire lapusona jai mekedeng hut MLA Rup Singh Teron EM D Uping Maslai BJPWKADC Maipur Rodip Ronghang Joint Director Jagat Singh Teron Board Chairman Nitulal Hasnu Pendanglok keongdung atum chatong dun ringti yahoklo Bharatiya Janata Party laso party bangke sewahi sangathan gulo mane kerap si laso party bangke si akemang ke the dum do ka june si kerap ajai mek bangke kan ta den pon merlo kasi pini bangke dat ke itum lunsepo asam mate tirthia dang chethang iduna lunsepo halangli pini amahang ke thegani Jubin Guard lo lasi laso Jubin Guard amahang ke thegani pen laso pen mane adupon pen si Asamang kang nong pini bangke 53 Phokebra Kethom Langli amahang kethek ta bang ta Phokebra Kethom lo kasi asamang kang long bangka Phokebra Kethom adim long bangke laso pini laso blood donation piti pon ajai mek bangke Bharatiya Janata Party State Committee pensilaso bangke tumphang circular nang ke kon lo laso laso teng pen bang Congress Karbi Anglong Bharatiya Janata Party ahin kan tum laso ajai mek bangke piti kon sidak bang ke itum ini alangli amang ke thek bang Phokebra Kethom anarta pleng lo ta sidak bang ta itum bang Phokebra Kethom abang khu abang ti tum blood TPG aphan bang dak bang lo ta non bang 53 pusipolo aso abat dui dak bang ke aso blood TPG bang ke lalo alangli kemang do munit phan kerap ni mane humanity munit phan kerap aso bang helo pithelong mane ke thenai akerap lo mate ke thenai dhorom lo kusalami nidi rai lasilaso ten ambar ponsi tum Bharatiya Janata Party tum se kami pini anutin karjokorta tum ten blood TPC non efrang mane dongsi kisum pen blood long le deteni long le det seteni dakten bangke blood long kon pen alangli setani apran ke jogi khan man dat pini tum so jami kan yang kon lo asalong kedok we bangkon nonya wi ke chipi pon pin non pini bangke kecengsi nili chipi lo ni phi bangke non ni Phokebra bat ke alis ke dulu hai asi bang Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News